pomwe zafika pa funso nkumati kodi ngozi zikuchitikazi ndi zanomu kapena ngati ziko tikupanga contribute ku ngozi zimenezi mwinatu kapena titha kumangoti ngozi zikuchitika kumadandaula koma nkutheka ena ali nkuthekera kuti ngozi zimenezi zitha kuchepa. Pali njira zingapo zimene tingasate kuti mwina ngozizi zichepe. Inde sitinganeneretu kuti zingathe chifukwa pali ngozi zina ndi zachilengedwe zidakonzedwa ndi Mulungu mwini wake, koma mukuona kwathu pena zikuoneka kuti ngozi zina timazikonza ndi ifeyo anthu okhala mdziko. Tipereke chitsanzo, ngozi zina zimene zimachitika kumakhala kulekerera kwa pansewu. Apa tikunena kuti kulekerera kwa pansewu kwa driver, kwa oyenda munsewu, komanso kwa amene amatithandiza za chitetezo za pansewu. Kodi ngati dziko, kodi ngati munthu tikutengapo gawo lanji lofuna kuchepesa ngozi zimenezi? Izi tikukamba chifukwa ngozi padakali pano yasanduka ngati chizolowezi kuti kukangocha basi tizingomva kuti kwakuti kwachitika ngozi, kwakuti kwachitika ngozi, pomwe ngozi idali yosowa. Sitikuti ngozi zina sizimachitika, koma tikuti zikusiyana ndi masiku alero. Makamaka kumalawi kwathu kuno ngozi zikuchitika ndithu. Izi tikukamba chifukwa wiki imeneyi kwachitika ngozi zambiri ndipo tataya miyoyo ya anthu ambiri. Kuzomba kwachitika ngozi ya galimoto ya pansewu. Kukasungu kwachitika ngozi zitatu sabata ino. Lelonso tikukamba zokuti kwachitika ngozi ya galimoto. Zimenezi zikuyenera kutiganizisa china chake, komanso zikuyenera kutipasa picture kapena kuti kutipasa maganizo okuti tichite ngati ziko. Ngati nzika tingachitenji kuti munatiyepese ngozi zimenezi. Izi tikukamba za munthu ngati nzika, tikukamba za driver oyenda pansewu, tikukamba za anzathu amene amatithandizira pansewu amene ali ya polisi. Tingathandizire motani kuti mwina ngozi ngati zimenezi zichepe? Komanso koposaposa Mulungu mwini wake wakumwamba tikuyenera timpemphe kapena tipemphere tiziwe zoona ngozi zimenezi zikuchitikiranji. Mwinatu kapena ngati dziko tataya chipangano pena pake, kuli bwino kubwerera kwa mwini wake olenga dziko. Posachedwa apa tikuonesani ena mwa mapicture komanso video ya ngozi imene yachitika lero mamawa uno, ndipo pa ngozi anthu ena ataya miyoyo yawo, anthu ochuluka kwambiri. Ndipo tikaonera video imeneyi tikuonesanisoni ena mwa makomenti amene apereka anthu ataona kuti ngozi zanyanya, ngozi zachuluka. Ndipo timve maganizo a anthu ena kuti akutinji pa nkhani yomweyi ya ngozi zimene zikungochitika daily. Taonerani video imeneyi. Ndiye monga amene tinanenera kuti tikhale tikuwerenga ena mwa makomenti komanso maganizo a anthu ena makamaka pa ngozi zimene zikuchitikazi. Ena mwa makomenti tiwerenga, ena mutha kumawerenga nokha pakuti makomenti aziyenda mwachangu. Anthu ena akukhulupirira kuti ngati dziko tikuyenera tipemphere
tikuwerenga ena mwa makomenti. Too bad kwa Jema. Basi tizingokhala za ngozi daily. Something not right in this country. Lord have mercy. May God help us. Lord have mercy on us. Very sad. God have mercy upon us. Lord have mercy. Kuboma uku magalimoto akumapakira ujo please ngati kulikoteka GR asamalole. What's happening in Kasungu Abale? This is abnormal. Ambuye onesani ukulu wanu khuzani anthu anu. Chonde kulikuluko itanisani tsiku limodzi lokha tsiku lonse lichite mapemphero. Too bad each and every day God hear our prayers. This is so heartbreaking. Mise umagona uchitsiru kwambiri. Lord have mercy upon us. Komatu kukasungu. God have mercy upon our souls. Lord have mercy on us. Komatu misonzi yosagata masomo. May God heal our land. Kukasungu mbule ambuye zimvula ikate. What's happening ku Malawi? This is very sad. Tikomereni mtima ambuye. May the good Lord heal our land. Kasungu needs special prayers. So sad. Hearing messages. Kasungu needs special prayers. God have mercy. So sad. Poor Lords in Kasungu. Koma Abale August ateuyo. Kasungu human behaviors. Rest in peace. This is too much. Abale ngozi zachuluka. Koma this is sad. Ngozi zaonjeza. Ngozi ndizaonjeza ma drivers. Please be very careful. Muzinamizira sarana koma zinazi mukusiya mbadala. And what is happening in Malawi? God have mercy. Koma anthu ndiazilira daily. Koma Kasungu, what is happening? Koma tu Kasungu, this is not normal. Kumalawi kuno kwa opsha olo mulungu zinazi sakuzikhulupirira. Kodi kukasungu bwanji? Anthu akukasungu musakakamire pachoyipa athu. Koma Malawi chani kwenikweni. Madriver ake ndomwe wangogula license. Kwa Jema Abale, this is becoming an intense news. Something spiritual is happening. Please, the only way to reduce these accidents, amene walemba message yawo yaikulu ndithu. Ena amene muli nkutegera mutha kupanga pause ndikuiwerenga bwinobwino. Monga amene tinanenera kuti ife tiziwerenga makomenti amene tingakwanitsewo pakuti makomentiwa akuyenda mwachangu. Kukasungu nsathe nchinji nzimba most drivers alibe ma license. So imene iso mutakuona kuti ndi problem yaikulu imene ikuchitisa ngozi. Siti kuti wina aliyense amene ali license sangachitise ngozi, koma ngozi zina zimatha kubwera chifukwa cha mavuto ngati amenewo. Mwina sanapite kuma driving school olongosoka kapena sanapitiretu kumangophunzitsana m'muzi pa ground. So sumaziwa kuti muna pa roundabout tiyende motani. Izi ndi zimene timanena kuti ngati dziko kodi tikuchitapo chani. Komanso ngati dziko ndife anthu amene tikupanga contribute ku ngozi zimenezi. Ilo likhale funso lozifunsa ndipo tikonze pati. Tili nkati mokamba ngozi imene yachitika ku Kasungu mamawa pano imene taluza miyoyo ya anthu ena, ndi pamenenso tikulandira malipoti ena kuti ku Lilongwe kwachitika ngozi